Asei lu padeih bu tangmei edition khou Jadonang football tournament khou hei mei puiruimei ruina gangtanglou rana machuanglou pu o twmei hei anu Jadonang Football Association na khou ruina asei tuang athuan hei opening ceremony hownamei khang asei hei executive nunc gang bammei guay ruina preparation khang dana hei how bammei the. Heikummei zaeng khou ruina meic mathiumei nunc ruina gang lana athuan khou ticket hamh makmei azuh ruina meic mpeyna ganglou rana athuan zam opening match khou hei 14 edition Jadonang Football Festival twna anu ruina kum sa ni the. Heikummei zaeng khou ruina nuhmei kam athuan hei meic mathiumei ruina gang lana Jadonang Football Association executive member nunc, president, vice president, general secretary nunc asei hei kakhang kakhang azuhmei na chamgayna e preparation khou e asei hei khou e takei bam tuang the. Taw atang khou Thoni kamei rui nina latkaeng kha kanei tithay rou pung e. Kummei zaeng khou ruina mei khou hei ganglou bammei nunc athuan khang preparation asei zam lui dut kan de ta athuan khang final khang hei ready sw rou pan the. Kummei zaeng khou ruina thowkumhmei bureaucrat officers, Zeliangrong bureaucrat officers nunc khatnina baibaihmei IAS, IPS khou de doctor thaymei, engineer thaymei, businessman nunc ruina kakhang kakhang gang pwkhou anu thu ticket man nei la ra ge. Kummei zaeng khou ruina thowkumhmei donation box khou zai kachwn chwna zianlouna sa bammei donation box khou tei lam katina matengna panglou no twpui zaeng khou ruina ai rui executive committee na khou ruina ai zan lena Gangmei Milan ni executive member the. Kummei zaeng khou ruina ai rui asei latkaeng kha kaneina mei tithay roupui tuang the. Mathiumei athuan hei festival khou hei gang kaduai rou pu tho twmei hei athuan hei mpeyna attraction daihmei program khat festival khat sw rou pan the samei hei mei khou ruina ai nganlou the. Thank you. Sei hei Sung Insung ruina Zeliangrong Football Association ta interview sw khang gangloumei khang ta reymei khou daina thuanc ku the. Heikumna karam kasak hei sa makmei hu khou ai ruina ding cham bammei Zeliangrong Football Association tuang official nunc hei ai rui kumna lwn ditmei taanv tei talou ni e. Reyliangmei khou khou ding bammei hei Zeliangrong Football Association tuang president the, taw taw president phungc bammei the, kazanc ruina Aguilung Gangmei tu e. Kamei rui tabui zaeng khou president phungc gang tuang cho tw the, kamei hei veteran football player khat the, thau kamei ganv khou national level nganvna sana roumei football khou lung gutmei kum Zeliangrongmei na khat e. Kummei zaeng khou kamei ruina mei tuang association khou hei lead swna president phungc e tigay pung e twmei hei nai pi zaeng kamei ta president swna taw taw hei tiphungclou bammei tuang the, thuanc ku the. Kaneimei khou khou ding bammei hei kazanc ruina Romeo Palmei tu e. Kamei hei Zeliangrong Football Association tuang general secretary taw taw hei phungc bam tuang the. Kamei phungc gangmei ni tingkum ruh bu hei kamei general secretary swna kum phungcna gang the. Kamei hei mei tuang tournament organize swmei khou mpeyna experience naimei secretary khat the kamei hei. Heikumna katang da khou ruina khou ding bammei ruina kazanc ruina Rajen Gangmei kaw e. Kamei technical committee tuang ni member khat the. Kamei ni senior member khat the mei tuang association khou hei. Kumna khou hei adaeng khou bai khou ding bammei ruina kazanc ruina Gaythaulung Golmei kaw e. Kamei ni aniu Zeliangrong tuang pang khou kamei hei veteran football player khat the. Kamei hei mpeyna khang lung gutna taw taw Zeliangrong Football Association khou hei technical committee, disciplinary committee tuang convener swna kamei hei than tan bammei masei khat the. Heikumna katang da khou khou ding bammei hei meic gaymei rui ni thay khang e, kamei hei Joy kaw e kazanc hei. Meic gaymei thaymei thu Joy Kabui tw ni sa the. Kamei hei aniu ruina takamei tuang kaganv khou kamei hei aniu Manipur represent swna Santosh Trophy tuang ni kamei chief coach swna takan tuang the. Heikumna taw taw aniu Rangdai tuang team khou ni kamei hei heikumna coach akhat swna bam tuang the. Aniu Zeliangrongmei pang khou thu kamei ni football tuang lam khou hei thay diakmei khat the. Kumna aniu Zeliangrong Football Association khou hei technical committee tuang secretary swna taanv phungc bammei the. Heikumna hei nkhamhmei khou bam bammei hei kazanc rui Mani Gangmei kaw e. Kamei ni veteran football player khat the. Thowkumhmei ganv khou Manipur represent swna national tuang level khou azuh sara kamei masei khat the. Kamei taw taw ni aniu Zeliangrong Football Association khou technical committee khou executive member swna kamei taanv phungc bammei khat the. Sa bammei ai hei technical committee tuang member akhat e. Heikumna ai rui salou ni e, mi tuang tournament hei 1995 khou ruina kahouh kamei tournament e. Mi hei Zeliangrong Union tuang bangc khou Zeliangrong Youth Front twna frontal organisation khat nai e. Mi hei ruina Zeliangrongmei tuang youngster nunc ti hei takumhmei ti thu kasiamh khou cho twmei luan khou kakhat lana mi hei taanv thau kamei tuang tournament khat e. 1995 khou tara sei thu 14 tangmei edition di the sei sana nimei hei thu. Heikumna mei tuang tournament hei heikumna mpeyna khang ryanra sina without funding from government, from any source makna heikumna sei nganvna 14 tangmei Jadonang Trophy hei kumna talih kei bammei tuang the. Heikumna mei khang ta meic gaymei ruina machuanglou bammei khang ta ni thuanc kumei ndauh e. Heikumna katang da khou mei tuang Jadonang Trophy hei tabui zaeng khou ruina conduct sw bam tuang cho, tabui zaeng khou laeng bam tuang cho tw the meic gaymei rui thay ranv bammei ti the. Kalam thu aniu pupouc swmei Haipou Jadonang ruina aniu puinamei khang ti hei kapanty kat palouna ningkha swmei phungc guang khang twna kamei hei freedom fighter khat swna kamei hei theiclou kamei tuang the. Heikumna katuang spirit tei aniu Zeliangrongmei puina nunc guay khou kalau swmei chabuan swmei future tuang pillar nunc guay khou Jadonang tuang spirit tei nai bam kaniw khang through sport khou human resource hei develop sw kho twmei luan khou ruina mi hei mi tuang tournament hei conduct sw bammei tuang the. Mi tuang Jadonang Trophy ruina Zeliangrongmei guay ta unity build up swloumei, relation build up swloumei, heikumna chabuan nunc guay ta, youngster nunc guay ta through sport khou heikumna maansei swmei khat khat sw khang heikumna kasiamhmei tuang tournament khat the. Mei tuang tournament rui kalam swna maansei azuh ni kaniw tuang future career hei kasiamh kan the. Taw taw ni maansei azuh hei kaniw tuang future career hei kasiamhna ni bam e twmei ni kumna salou ni the. Heikumna seiluan ruhna padeih tangmei 14 edition khou thu, thau kamei ganv khou 13 nganvna talih kamei khou thu, Zeliangrongmei na rana, Zeliangrongmei puina rana kumna talih bam khwan the. Kummei tiki mei tuang tournament hei aniu Manipur khou bam cham bammei jati baihmei tini inclusive swna mi tuang tournament hei mapung pha ranv khang rui, competitive ai ranv khang rui, gay ranv khang rui twna seiluan hei non-Zeliangrongmei maansei player ganv thumh hei team pum hei aniu include sw khang nuhloumei hei ni tiiloumei tuang the. Mi rui kalam swna mei tuang tournament hei daic thaumei gay ranvmei tuang tournament sw kandiu twmei ni kumna salou ni the. Heikumna mei tuang tournament hei alternate years aniu tingkum khat khat thak lana ni kumna conduct sw khang e. Kummei tiki thu mi kak khou hei aniu guay seiluan tuang nkhamhmei tuang 14 edition hei luai kan e tw ti thu tingkum khat tang khou sana pan the. Kummei tiki thu mi kak khou hei aniu guay ruina mei tuang Zeliangrong Football Association ruina Zeliangrongmei na nunc guay tei hei sport khou hei kaniw lungning khou tadu tam mak khang, kaniw ta kasiamhmei ganv khou club guay ruina kasiamhmei ganv khou kasiamh gay khang maan mak khang twna ninglouna aniu kakak khou ni five man soccer hamhmei tei nine man soccer kaniw ni aniu conduct sw puni twmei ni kumna meic gaymei bam khou information swna ni kumna tithayloumei tuang the. Heikumna na meic gaymei ruina nthuan hei ruhna padeih tangmei tuang Haipou Jadonang Memorial Football Tournament hei thuan hei laeng pat puni the. Mi khou hei Zeliangrongmei nam nam khou bammei chakhwang swmei, ganv sw ganvdauh, pui nei swmei, chabuan swmei kummei thei well wisher hei zumei na ruina cooperation tiilouna nthuan heikummei tuang Manipur khou tournament daihmei khat swna Zeliangrongmei tuang swna mei tuang football tuang festival khou hei meic gaymei guang kariulou lana meic gaymei support swlou pu o twmei nina heikumna meic gaymei khou kumna huay chana sa nimei tuang the. Heikumna aniu rui lat gayna sa ni e kummei tiki thu, heikumna meic gaymei ta chakhwang swmei le ndauhna Haipou Jadonang zanc khou ruina mei tuang tournament tuang paan khou ruina Zeliangrongmei na nunc guay tei lungchammei phungc guangloumei, Zeliangrongmei na nunc guay tuang future kasiamhloumei tuang taanv khou hei meic gaymei ruina machuanglou o twmei hei samei le kazauhna Haipou Jadonang zanc khou rui meic gaymei khou chuzaenghmei lungcham zaengchammei phungc guang kandi tho twmei hei Zeliangrong Football Association biang ruina meic gaymei khou appeal swmei tuang the. Thuanc ku the.